Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Pada ini hari kita manyambungi pambicaraan masalah pambagian daripada asal dosa-dosa yang dibagi kepada empat bahagian. Pertama, menyerupai sifat ketuhanan, sudah selesai. Yang kedua, menyerupai sifat syaitan, sudah selesai. Yang ketiga, menyerupai sifat binatang-binatang biasa, sudah selesai. Yang keempat, yaitu menyerupai sifat binatang-binatang buas. Sifat binatang buas itu, pertama, pemarah, yang kedua, dendam. Apabila orang makanannya, minumannya haram, pasti dia akan melaksanakan maksiat. Dia meninggalkan segala yang wajib dan memperbuat yang haram. Yang haram itu terbahagi kepada empat perkara. Pertama, menyerupai sifat-sifat yang khusus bagi Allah, seperti takabur dan lain-lain. Nomor dua, sifat syaitan, seperti iri dengki dan menipu dan membawa orang lain mengerjakan dosa dan bid'ah dan kesesatan. Nomor tiga, sifat binatang biasa, yaitu serakah dan loba atas menunaikan dua syahwat nafsu, yaitu makan dan kawin. Nomor empat, sifat binatang buas, yaitu pemarah. Jadi, kalau orang itu mempunyai sifat cepat marah, itu sumbernya dari makanan dan minuman yang haram. Seandainya makanan minuman halal, niscaya dia tidak cepat marah. Nomor dua, dendam. Kalau bahasa Banjarnya itu bamukut. Bamukut itu di atasnya kada terlihat api, tapi di dalamnya ada api. Dahulu ada urang mamberak kalayangan tu nah, sampai di belakang pabrik, pabrik banih. Dikiranya itu cuma bakas buangan kulit banih banar aja. Sekali sampai ke sana, batisnya termasuk, aduh, api di dalam. Kadada tanda-tanda di luar kukus dan sebagainya. Itu bamukut ngarannya. Iya, dandam. Dandam. Jadi ada suku-suku di Indonesia ini nang memang tabiatnya itu dandam. Kalau kita menyambat suku-sukunya itu, niscaya kira-kira termasuk ghibah, mengupat orang. Jadi ada dua suku di Indonesia ini nang memang tabiatnya dandam. Walau diakur baangkatan dangsanak, namun dandam ada di hatinya. Kada puas kecuali nang didandaminya itu mati, walau dengan jalan diupahakan ka lain. Kalu inya bapagut bapaluk, akhirnya nang dandam tadi mati, dibunuh urang nang diupahnya, ngarannya pambunuh bayaran. Tapi asal usulnya dulu marah. Sasudah marah, timbul dandam. Marah itu panyababnya macam-macam. Ada karena pacar diambil urang. Padahal sutil ja kalu pacar diambil urang, mamirik ai baasa pulang. Apa rasanya, Guru Usop? Mun pacar kada diambil urang, ka balakang rumah ai mamutik, dipirik ai baasa pulang, apa rasanya? Ini kada, limbah pacar diambil urang, aduh, timbul marah. Marah baranak dandam. Dandam ini ngalih diurus. Pander lamah-lamah tamah, muha manis, tapi akhirnya. Dahulu ada urang basipat dandam akibat marah. Ada urang batiga, batiga. Nang saikung ini baca Quran kada bisa. Umpat jua bakumpul di langgar bulan Ramadan. Nang diuntingnya makanan, kena pukul 12 makanan urang. Macam-macam makanan limbah baca Quran. Bahari pang lah. Jam-jam 9, setengah 10 mulai baca Quran. Kena sampai pukul setengah 11 istirahat minuman banyu. Mulai pulang sampai pukul 12 hanyar watamat, hanyar bamakanan. Macam-macam makanannya itu, ada nang maanjuri, ada bamasak, kananakan di higa langgar tu nah. Jadi tabulujur ada nang maanjuri nasi samin masak salik. Si nang ini kada umpat baca Quran, inya kada bisa. Jadi imbah makan umpat, kanyamanan mamakan nasi salik taguring. Imbah taguring kawalnya ada badua, kurang labih haja tanah kaka itu jua. Kamudian dipaculnya tapih nang taguring ini, diambilakannya tanduan, dibuat dalam tanduan nang guring ini, tapih ditukupakan, dimasukakannya ka muka paimaman langgar. Sampai urang handak subuh, jadi kaum masuk. Nang ngaran kaum handak siup, malihat tanduan ada di situ. Nah, sakalinya dibuka tapihnya, oh, si anu. Digarak kada tahu-tahu jua. Akhirnya limbah urang datangan, pada-padanya barataan takutan. Tabangun inya, manya tabangun, baluncat langsung. Kada lain lagi inya, musti nang badua nitu nang baulah akal. Datang inya nang badua nitu, biasa-biasa haja. Lalu inya bisi kalayangan. Bagus kalayangannya itu. Disangkutakannya ka puhun pisang, pisang tu di higa rumahnya. Rumah nang bakas dibuat di tanduan tadi. Ujarnya lawan nang badua, "Ada kalayangan bagus di balakang rumahku. Nah, tidak ikam aja maakalaninya macam apa, dinaiki ka puhun pisangnya, dijuluk kah." Ayu ja nang badua ni nih. Nya nang ngaran musibah lah, kada sampat bapikir lagi. Lalu handak lurung sini, jangan, jar nang tadi, jar nang dibuat di tanduan, kita lurung sini aja. Nah, sakali di pintangan puhun pisang tu jamban batutup. Nang badua nini pas mata ka atas, tacabur kaduanya dalam jamban. Nang ngaran nang ini manawaakan, nah, punahan jar, samalaman aja tautang. Punahan. Kaluar dari jamban ini, bukah di kampung sakampungan bapicik di hidung. Mandi di sumur, sumur bahari urang susah. Kadada manapa-napa, mbahnya dicabuk, dicibuk, dimandiakan, banyunya tabulik pulang dalam sumur. Hamuk nang ampun sumur. Nah, itu. Nah, itulah kalau urang sarik, lalu dandam, musti ada bapikir handak mambalas. Padahal nitu tadi napa ada, mbah bangun guring nyaman aja kalau kada apa-apa, kalau ini urang tacabur di jamban, ucap mambalas labihan. Kadada dalilnya di Quran nang labihan tu, lamun mambalas pas-pasan ada. Fa in uqibtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Lamun kamu disakiti urang, bulih mambalas tapi pas, jangan labihan. Tapi wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Lamun kamu bakalah kada mambalas, itu nang paling bagus. Tapi jangan lupa, kalau kita dipitnah urang, sebagaimana pian tahu samunyaan, di zaman ini ulun banyak menerima fitnah. Ada nang mangatakan ulun munafik, ada nang mangatakan fasik, ada nang mangatakan culas, hianat, penipu, macam-macam lah. Kalau kita dapat melaksanakan sabar, dingin. Sabar itu dingin hati, kada panas. Muntung kada menyumpahi lawan urang. Nah, jangan lupa harus ikhlas dengan sabar itu tadi. Cara ikhlas, wasbir wa ma sabruka illa billah. Kalau kamu melaksanakan sabar, jangan lupa kamu sebenarnya tidak bersifat sabar. Sabar itu adalah sifat Allah. Karena sabur adalah nomor ke-99 dari Asmaul Husna. Apabila nama, pasti ada di dalamnya sifat. Seperti qadirun, qadirun, pasti ada kudrat. Jadi kalau saburun, pasti sifatnya sabar. Jadi yang bersifat sabar pada hakikatnya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk wahdaniyatis sifat. Jadi nang sabar itu Allah. Kalau kita masih merasa sabar, maka kita tertahan di makom. Sedangkan makom itu masih ada hubungan dengan bahagian diri atau nafsu. Apabila masih berhubung dengan bahagian nafsu, maka kita namanya terpandang dengan diri kita. Apabila terpandang diri kita, inilah hijab antara kita dengan Allah. Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Sultanul Aulia, menjelaskan kepada orang Islam, "Al-khalqu hijabuka an nafsika, wa nafsuka hijabuka an rabbika. Fama dumta taral khalqa la tara nafsaka, wa ma dumta tara nafsaka la tara rabbaka." Ini kata-kata nang ringkas untuk kita mencapai makom fana dan baqa. Paling cepat, karena beliau Sultanul Aulia. Ujar sidin, maksudnya, makhluk-makhluk itu mendinding akan dirimu, hatimu, daripada memikirkan dirimu sendiri. Selama kita memikirkan urang, kada tapikirakan diri sendiri. Nah, beginilah kalau kita hidup menjadi pimpinan masyarakat. Ingatlah, ingatlah, ingatlah. Kalau ujar Pak Hanapi, waspadalah, waspadalah. Setiap pemimpin masyarakat, utaknya baisi masyarakat. Maka masyarakat itu yang menjadi hijab bagi hatinya orang itu dari memikirkan diri sendiri. Akibat menghadapi masyarakat sehingga makan kada taatur, guring kada bujur. Betul? Betul? Nah, ini. Kemudian sesudah kita mengerti, lalu kita uzlah sesuai dengan Al-Quran, khobariyah bimakna insya'iyah. Artinya Tuhan mengesahakan, tapi maksudnya Tuhan menyuruh. Ujar Tuhan, "Wa idhi'tazaltumuhum wa ma ya'buduna min dunillah fa'wu ilal kahfi." Dan ingat satu kisah riwayat, pada ketika Ashabul Kahfi, tujuh bersaudara laki-laki, Pandawa tujuh, pada ketika dia tidak mau mendekati pemerintahan di zaman itu karena zalim. Pemerintahan yang zalim di zaman itu memanggil akan nang tujuh badangsanak ini, pahlawan tujuh, kada mau mendatangi, lalu difitnah. Sudah difitnah, mereka itu kada mau mendatangi. Nah, ini bahayanya. Kalau urang mengiau kada didatangi, maka inya nang datang ke rumah. Tatkala datang ke rumah, maka inya maamalakan perintah Allah Ta'ala, jangan duduk beserta orang zalim, jangan makan sama-sama dengan orang zalim, jangan minum sama-sama dengan orang zalim. Lalu inya putus hubungan dengan orang zalim, maka lalu difitnah, handak dibunuh. Manakala itu fitnah sudah datang terus-terusan, lalu i'tizal, uzlah, dikesahakan oleh Tuhan pada kutika Ashabul Kahfi tujuh bersaudara ini uzlah daripada raja-raja nang zalim itu dan tidak mau mengikuti apa yang dicintai oleh orang zalim itu. Kalau orang zalim cinta sifat rububiyah, yaitu supaya punya seperti inya jua, supaya menjadi pemimpin jua, maka orang Ashabul Kahfi kada katuju jabatan. Sedangkan nang zalim tadi handak membawa sama-sama jadi pejabat dengan nang tujuh tadi sebagai pembantu, pendukung. Kada maunya mendukung. Lalu difitnah handak dibunuh. Nah, dan menjauhkan diri. Kamana? Fa'wu ilal kahfi. Tujulah olehmu akan goha, yaitu kahfi. Jadi namanya Ashabul Kahfi. Surahnya Suratul Kahfi. Nang pabila dibaca malam Jumat atau hari Jumat. Dari rumah nang dibaca Suratul Kahfi malam Jumat atau siang Jumat. Kalau di dalam kitab I'anah, dua kali, malam sekali, siang sekali. Urang tuha Guru Usup, nah, badua dangsanak hafal Suratul Kahfi. Ulun bisa tatatai lawan Abah Guru Usup nah, almarhum Kai Haji Abu Dzir. Sidin bah duduk sumbahyang tahiyatul masjid, duduk langsung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Itu alhamdulillahilladzi napa? Anzala ala abdihil kitab qayyiman liyunzira bihi. Itu dan yubasysyiral mu'minin alladzina ya'maluna shalihat anna lahum ajran hasanah. Membaca Suratul Kahfi itu sampai tuntung sudah. Dangsanak sidin yaitu udah disebut pulang, Guru Sup tu menyambat Gulu Ekeh. Bini-bini kah Guru Sup, Gulu Ekeh? Hafal jua Suratul Kahfi. Nah, bini-bini aja. Kaya babinian nang wahini jua. Lawan lalakian nang wahini jua berataan hafal Suratul Kahfi. Ayo pang baca. Suratul Kahfi, ayo pang. Hon, berataan hafal Suratul Kahfi. Dari rumah nang membaca Suratul Kahfi itu sampai ke Baitullah, berhubung cahaya nang luar biasa. Maka setiap malaikat dan jin nang melihat cahaya itu selalu mendoakan dapat keampunan dosa si pembaca itu. Nah, kan cahaya itu dari rumah ke Mekah bersambung, malaikat melihat cahaya apa? Oh, cahaya si anu, maka si anu itu dipintakan ampun oleh malaikat kepada Allah. Kada gampang. Mudah-mudahan di antara nang mendangar hari ini ada bapikir kena malam Jumahat, hari Jumahat membaca Suratul Kahfi. Nah, mudah-mudahan, ya kan? Malam Jumahat Suratul Kahfi. Di dalam kitab I'anatut Thalibin itu cukup di situ amalan-amalan malam Jumat, amalan hari Jumat. Coba di situ ikam baca masalah Kitabul Jum'ah. Masalah Jumat, masalah Jumat di situ ada situ amalannya, nang sunat-sunat malam Jumat, sunat hari Jumat, ada amalannya di situ. I'anatut Thalibin. Yansyur lakum rabbukum mir rahmatih. Apabila ikam uzlah, ikam banyak di dalam rumah, kada manggaduhi urang zalim, baelang kaya urang zalim kada dielanginya, kadada waktu, jawabannya nang kaya itu. Sudah memang bujur-bujur kuat, dalas hancur badan, kada handak baparak dan diparaki. Ini kisahnya raja zalim bahari. Yansyur lakum rabbukum mir rahmatih. Sanantiasa Allah Ta'ala mencurahkan rahmatnya kepada urang uzlah. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah Ta'ala senantiasa menyiapkan apa yang kamu hajati. Kada kekurangan sedikit pun apa aja. Makanan, minuman, pakaian, harta. Ini karena sabarnya Ashabul Kahfi. Sabarnya itu memang bujur-bujur ikhlas, yaitu memandang sabar ini adalah sifat Allah, bukan sifat aku. Kada sedikit urang, kita sudah membaca dahulu kitabnya yang namanya Fathur Rahman. Wa rubba waqifin ma'al maqamah, ujar sidin, ma'al maqamati. Kada sedikit urang nang tatahan di tengah perjalanan di sagala makam. Sobar itu makom, ridho itu makom, syukur itu makom, taubat itu makom, husnudzon itu makom. Bisa tertahan apabila merasa aku nang taubat, aku nang sabar, aku nang syukur, aku nang ridho. Padahal taubat itu dari nama Allah At-Tawwab. Syukur daripada nama Allah Syakurun. Ridho pang radhiyallahu anhum, yang ridho itu kepada kita Allah. Radhiyallahu anhum. Allah nang ridha kepada kita. Ini supaya jangan merasa sorong mempunyai sifat nang bagus. Harus dengan ilmu, ilmu itu harus dengan kitab. Jangan ilmu didapat di TV, jangan ilmu didapat di buku. Kitab pun jangan, kalau tidak ada gurunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca kitab suci, parantaranya Jibril alaihi salam. Istilah sekarang membaca kitab fikih, misalnya Bajuri, parantaranya Guru Saman Mulia. Guru Saman Mulia maambil pulang lawan Guru Kasyful Anwar. Guru Kasyful Anwar maambil pulang dari guru anu sampai kepada Syekh Ibrahim Bajurinya. Lamun kadada sanadnya itu, kada usah kita mangaji kitab nitu lawan guru nang kada basanad. Nang kadua, sasudah wahyu turun kapada Nabi, Nabi kada manyampaiakan wahyu, kacawali sasudah qum fa anzir, izin dari Allah yang disampaikan oleh Jibril. Artinya, ilmu harus diambil dari kitab. Kitab diambil dari guru yang punya sanad. Nang kadua, guru itu memberi izin lawan kita untuk menyampaikan isi kitab itu. Mudah-mudahan nang ada hari ini sadar. Jangan maambil ilmu lewat TV, jangan maambil ilmu lewat buku, jangan maambil ilmu lewat kitab nang gurunya kada sampai sanadnya kapada muallif dan kada dapat izin dari gurunya untuk mahadap masyarakat. Tajwid haja ta lamun handak malajari urang, saurang dulu bagus-bagus bacaan. Lamun saurangnya kada bagus bacaan jua, lalu malajari urang tajwid, iya am sudah. Mun saurang ta mambaca Quran, fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Napa ada muridnya mintu jua ya, malah tahangkui sadikit. Fatawwa'at, ujar muridnya, nyata anu tahangkui surang. Lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Nya gurunya sudah kaya itu. Jadi mun handak jadi guru tajwid, sorang dulu dari jadi ahli tajwid. Itu contoh nang paling mudah. Dan nang dilajari ini pulang urang bisi talinga. Jadi dilihat-lihat dulu. Amunnya balum batalinga, kada usah dilajari. Anu tabuang-buang suara kita. Sebagai ulangan. Urang kada bisi talinga, kasihan. Tapi dosa kadada di talinga inya, inya tuli. Sarumahan lalu tuli. Ini ada nang hanyar mandangar, jadi ini untuk nang balum mandangar. Nang sudah mandangar, ulangan ngarannya. Jadi ini tuli sarumahan. Datang urang handak banaung di terasnya. Nang tuli sarumahan ni gawiannya bajual kambing. Julak, julak. Ulun umpat manaung lah di teras pian. Sidin tuli. Hari ini unda kada bajual kambing nang hirang kah, nang kuning kah, putih kah. Nah, kasian urang kada mandangar. Rupanya anggapan sidin urang datang tu handak bajual, manukar kambing, sangka padahal urang handak banaung ai. Kasian urang tuli. Maksud ulun di sini, ulangan ini tuli mata, talinga hati, tuli talinga hati. Nah, dudukan makanan tangah hari sarumahan. Lalu manggawil lawan bini, ada umanya ai tadi jar urang handak nukar kambing. Ujarku hari ini kada bajualan nang putih, hirang, kuning. Umanya tuli jua, nang bini tuli jua. Manggawil lawan anak, anaknya bujang bini-bini. Iya am nak ai nasib aku jar. Saban kalian bamamasak padahakan abah ikam hingga kamasinan. Nah. Mbah si anak nini pang mbah uma manggawil tadi inya tuli jua nang ngaran mangalekek kasukaan. Jar manggawil lawan paninian mamenderian nininya tuli jua. Ni, ni ja ulun nia dilamar urang. Nininya pulang katulian tuli jua. Iya am unda ne jar nini, sudah tuha nang kaini jar tasarah nyawa aja, handak diurus kah kada, kah dibari makani kah dilapari kah, ujar pulang. Mudahan jangan tadinding hati kita dari mandangar nang bujur, malihat nang bujur. Jadi dinding hati tadi adalah makhluk. Menurut Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tadi, "Al-khalqu hijabuka an nafsik. Fama dumta tara al-khalqa la tara nafsak." Selama kita maurusi urang, kada taurusi lagi diri kita. Maurusi rumah tangga urang, kada taurusi lagi rumah tangga kita. Kamudian, lapas urang lain sudah uzlah, lalu maurus diri pulang. Macam-macam diri ini nih. Diri ini macam-macam nang diurus, diri ini nang diurus macam-macam. Maurus supaya makan nyaman, minum nyaman, guring banyak. Macam-macam ai maurus diri sorang jua. Lalu ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Wa nafsuka hijabuka an rabbik." Salama engkau mamikirakan diri engkau, terdinding dari Tuhan engkau. Salama masih engkau marasa sabar, terdinding daripada sifat Allah, sabar. Selama engkau masih merasa diri engkau yang taubat, terdinding dari taubat yang timbul dari tawwabun. Selama engkau merasa syukur, terdinding daripada syakurun. Jadi harus kita jangan memandang sifat-sifat diri kita. Harus naikakan kepada sifat Allah nang bagus-bagus, nang disuruh kita manurutnya. Adapun nang jahat, takabur, macam-macam tu kada bulih. Kalau sabar, itu disuruh, syukur disuruh. Nah, ini bagian nang kaampat daripada ampat bagian daripada asal-asal maksiat yang sumbar dari makanan minuman nang haram adalah sifat binatang buas pamarah lawan dandam. Jadi kalau ulun nih misalnya lah dipitnah urang lalu sarik, lalu dandam. Datang urang nang mamitnah tadi, ulun mangaku mamitnah pian, ulun mamadahkan pian munafik, ulun mamadahkan pian fasik, ulun mamadahkan pian mambunguli masyarakat, yaitu kesahnya aja mambari ijazah, padahal pian mancari duit. Jadi baarti pian mambunguli masyarakat. Lalu inya sadar, lalu datang ka hadapan ulun, ulun bataubat minta ampun lawan sampiyan. Ingatakan nang pangampunan itu Allah. Jangan saurang nang marasa, unda ampuni nyawa, lalu marasa sorong nang pangampun. Padahal nang pangampun itu Allah, bukan kita. Jangan syirik di dalam sifat-sifat nang bagus. Itu caranya. Dan jangan marah kepada urang nang memitnah tadi, apalagi dandam. Bapikir mencari kesempatan untuk mambalas, walaupun lurung urang lain. Urang dandam ini bisa mamakai tanaga-tanaga gaib. Minta seperti memakai tanaga jin untuk berbuat jahat kepada nang didandaminya itu tadi. Seperti urang bakakawinan, inya handak jua, tadahulu nang lain, lalu main. Napa ngarannya tah nang rajin urang bakalahin laki bini tah? Parang maya kah ngarannya? Nah, anu, sulasip. Sulasip. Ya kah, Guru Sop? Sulasip. Apa? Pulasip. Iya, kah, Guru Sop? Kadangaran aja di sini. Pulasip. Nah, itu. Itu lantaran hiri, marah, nah, itu. Dandam, timbullah pulasip. Nah, itu tadi. Kalau urang pamarah, kada tapi pangingat, nah, rajin lupa. Nah, ada dahulu. Ada dahulu bini-bini pamarah. Ini kada manyambat pa kampungnya, apalagi urangnya. Lakinya garing, garing panas, panas di dalam. Jadi ujar laki, "Eh, umanya ikam tulak ka pasar, jangan basuruhan nang lain, tukarakan aku sulasih." Nang bini tulak ai, lalu sambil mambaca di lurung, "Sulasih, sulasih, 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 sulasih." Diulahnya zikir, supaya jangan kada ingat lagi. Tanda urang cinta lawan sasawatu kan banyak kalu manjikirakan. Jadi cinta lawan sulasih dibaca, "Sulasih, sulasih, sulasih." Lagum sampai di setrat besar, motor bakajutan lalu di hadapan, kada ingat lagi. Inya panyarikan disuruh ka pasar indah, cuma karena terpaksa disuruh, lalu timbul marah, lupa. Ditagur Tuhan lawan motor, lu kada ingat lagi ya. Kada ingat lagi. Napa nang disuruh tadi? Sampai ka paragian. Nang bajual di paragian ni bini-bini pamarah jua. Ditambah pulang urangnya panimburuan, bini-bini nang bajualan ini. Jadi untung-untungan ujar nang manukar, nah, aku sambat ja. "Julak, pian adakah bajual susalih?" Nah, maksudan sulasih. Lantaran kada ingat, tasambat susalih. Nah, ujar nang bajualan, "Muha nyawa, susalih nitu tahukah? Laki unda handak ditukari kah?" Nah, ini dua sudah hiburan. Tadi urang nang tuli sarumahan, ini kisah urang panyarikan pulang, hasilnya kada ingat. Nang sulasih, haro tabaca susalih, handak nukari laki urang. Jua sudah bakisah. Maka dari dua sifat ini, nang jahat, pamarah dan dandam, timbullah bunuh mambunuh. Nah, itu. Siapa aja, misalnya aja, Bush dandam lawan Saddam. Lalu baperang Amerika lawan Irak tu misal. Sekali Saddamnya hidup aja, anaknya hidup aja jua. Lalu bangat banar dandamnya. Bangat dandamnya. Sampai maumumakan di TV, siapa kawa mambunuh Saddam akan dibari sekian juta dolar AS. Han diupahakannya. Kalain siapa kawa mambunuh Saddam. Kada manyalusuri bahwasanya nang dicari-carinya sanjata pamusnah massal kadada. Bahan kimianya aja kadada, apalagi sanjatanya. Kalu pang marasa supan, malu, takutan nang sorong ne tasalah, kadada sama sekali. Itu panyakit dandam dan marah. Kada malihat lagi lawan kasalahan sorong, ingga urang aja nang salah. Bahaya kalu kita mampunyai sifat pamarah, mampunyai sifat dandam. Kada malihat lagi kabaikan paguruan kita tu, kada malihat lagi. Nang dilihat paguruan itu pintangan kasalahan sidin. Di mana kasalahan guru? Hah? Sabuting kasalahan guru nitu nang diingatakannya. Ribu-ribu kabaikan guru kada ingat lagi. Sasuai papatah, panas satahun, ujan satitik. Lamun saharian ujan baah. Ujar di dalam kitab, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun, kama anna aina sukhti tubdil masawiya." Kalu hati sudah senang, kada malihat lagi lawan kajahatannya. Kalu hati sudah kada katuju, kada malihat lagi kabaikannya. Urang kada senang lawan bini, diulahakannya saling manisan. Wadai nang nyaman tu napa ngarannya, bingka. Ujar si laki, inya hatinya kada katuju lawan bini sudah. Pahit banar bingkanya, jar. Karna hati nang kada katuju. Sakampungan mamadahakan bingka tu manis. Kanapa jadi inya mamadahakan pahit? Inya kada katuju lawan bini. Lamun inya katuju lawan bini, sakampungan mamadahakan bininya tu babau katiak. Yata ujar nang laki, karna unda katuju. Apabila cinta sudah hidup, maka banyu katiak bini unda rasa sirup. Dijilatnya rasa setrup. Itu kalau sudah cinta hidup, maka banyu katiak rasa setrup. Apa maksudnya? Pabila dibari Tuhan makom cinta, nah ini makom jua, maka sagala bala dan musibah Allah dirasanya nikmat. Jangan tatahan, jangan tatahan di makom cinta. Kalau cinta kepada Allah, kembalikanlah bahwa yang cinta itu adalah Allah. Yuhibbuhum. Siapa yuhibbu? Fa'ilnya huwa, kembali kepada Allah. Allah nang mencintai, bukan kita nang mencintai. Adapun wa yuhibbuna, adapun wa radu anhu, itu adalah sebagai, ujar urang bahari tu, bayang-bayangnya, kanyataannya. Kalau bayang-bayang itu kan kadada bendanya. Ambayang adalah bandanya. Coba pian kacak ambayang, coba timpas, coba timbak. Kada mau ditembak kada papa, ditimpas kada papa, dikacak kada kawa. Ngarannya gin bayang-bayang. Jadi nang kaya kita ini semunyaannya adalah majazi, bukan hakiki. Itu bayang-bayang tadi. Nang hakikinya nang Allah. Jadi cinta itu adalah Allah, ridha adalah Allah, sabar adalah Allah, syukur adalah Allah. Zikir, wala zikrullahi akbar. Uzkurullaha, uzkuruni azkurkum. Azkurkum nang iyanya Tuhan nang manzikirakan. Jangan tatahan di makam, makam mahabbah. Wa rubba waqifin ma'al kasyfi, kada sadikit urang nang tatahan di makom kasyaf. Minta. Mbah sudahnya malihat lawan hatinya, seakan-akan lawan mata, apa nang di utak urang. Pikiran-pikiran urang itu nah nampak, inya kawa mambaca. Nah, hati urang itu geretek di hati urang, inya kawa mambaca. Gawian batis urang tadi, inya kawa mambaca. Ikam datang di anu kadada. Ikam datang di Banjarbaru kadada. Di toko urang bajualan anu, napa misalnya? Napa misalnya video game kah? Umpama. Nah, malam tadi ikam ke toko video game kah? Misalnya. Kada kawa badusta lagi ini, memang ma kadzabal fuadu ma ra'a. Apa yang dilihat hati kada bisa maleset. Nah, banyak urang nang tatahan di makam kasyaf ini. Melihat nang di Jakarta, melihat nang 5 tahun akan terjadi di negara, melihat nang 5 tahun akan terjadi di mana-mana, itu dibari kasyaf. Melihat barang nang hilang, misalnya senjata hilang, inya melihat si anu nang membawanya senjata, di sana inya maandak. Di mana persembunyiannya Ibnu Hajar? Di sana. Di mana persembunyiannya anu Raden Muhtar? Di sana. Di mana persembunyiannya anu si anu itu aja di sana, melihat inya. Melihat inya. Bingung intelijen, bingung. Sekarang PKI di mana pecahnya? Ada di anu, berapa ikung urangnya sekian, namanya siapa, anu, pangkatnya apa, anu. Rumahnya di mana, di anu, di jalan anu, tahu semuanya itu. Nah, lalu merasa ujub di hatinya. Nang urang kada dibari, sorong dibari. Lalu sombong. Kalau ujub, naik ke takabur. Kalau takabur, pas kafir sudah. Aba wastakbara. Wa kana ay fi ilmillah minal kafirin. Banyak urang nang tatahan di makam kasyaf. Padahal itu di tangah perjalanan. Lihat Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu sidin masuk dalam surga, dibukaakan hijab melihat neraka. Padahal neraka di bawah bumi, Nabi Muhammad di atas langit dalam surga. Itu namanya kasyaf. Melihat. Tapi Nabi Muhammad kada tatahan di situ. Tetap wa anna ila rabbikal muntaha. Jadi kada tatahan-tahan sama sekali. Nang bujur-bujur kasyaf bauntungan, bauntungai, ma raaitu syai'an illa wa raaitullaha fihi. Itu nang ngaran bujur-bujur kasyaf. Matinya catat bahwa kasyaf hissi babahaya dan kadada artinya. Adapun kasyaf maknawi, ma raaitu syai'an illa wa raaitullah fihi, Qur'annya, fa ainama tuwallu fathamma wajhullah. Itulah kasyaf maknawi, itulah yang mu'tabar, yang benar. Kalau kasyaf nang hissi tadi babahaya dan membahayakan. Saurang bisa ujub dan sombong, dan bisa pulang mambari malu, mambari supan lawan urang lain, dan bisa mangupat kepada urang lain. Dan urang lain bisa manuhanakan, bisa sujud lawan inya. Napa lamun samunyaan dikatahuinya? Sujud, ya kah, bini sujud lawan laki, anak sujud lawan kuitan. Gara-gara kasyaf hissi tadi, manundukakan makhluk kapada diri sorong, seakan-akan Fir'aun mangaku sorong itu tempat ditunduki urang. Akibat kasyaf hissi. Jadi sudah kita bacaakan, kalu kada hilap semalam tiga kalu bulik dibacaakan Fathur Rahman. Kitabnya halus saja, rasanya sudah talu kali bulik dibacaakan. Itu supaya diperiksa bujur-bujur, jangan sampai tatahan-tahan di diri sendiri ini. Marasa alim, sedangkan alimun ngaran Tuhan, berarti ilmu sifat siapa? Marasa sugih pulang, ghaniyun ngaran siapa? Berarti ghina sifat Allah. Marah dan dendam. Timbullah babunuh-bunuhan. Waddarbu, timbullah pukul bapukulan. Lalu mamukul urang sarik. Lalu ai sing catuk. Nah, sing catuk. Wa idzaul khalqi, dan manyakiti makhluk Allah. Kata-katanya tulisan di sini idzaul khalqi, manyakiti makhluk Allah. Lamun makhluk Allah disakiti, nah, coba kita masuk ke dalam ilmu agama. Kalau manyakiti awak manusia, maka sama lawan manyakiti Nabi Adam alaihissalam. Kalau manyakiti hati manusia, sama lawan manyakiti Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad itu bapak segala hati, abul arwah. Nabi Adam alaihissalam yaitu bapa segala jasad atau batang tubuh. Matinya Rasulullah bajalan-jalan malihat urang bapukul, mamukul manusia, nang saikung kana dipukulnya, nang saikung mamukul. Nabi bersabda wahyu dari Tuhan. Ujar Nabi, "Innallaha khalaqa Adama ala suratihi." Guruku malajari, "Innallaha khalaqa Adama ala suratihi," ay suratil madrub. Hinya itu kembali kepada madrub. Sasungguhnya Allah Ta'ala manjadikan Nabi Adam seperti rupanya nang kamu pukul ini. Jadi pabila mamukul nang ini, sama lawan mamukul Nabi Adam. Ya kalo. Lamun kita sadar, kada wani manyakiti awak urang, kada wani manyakiti hati urang. Apalagi nang dituduh, nang dipitnah itu adalah guru sorong. Dipadahkan guru sorong munafik, dipadahkan guru sorong fasik, dipadahkan guru sorong panipu, dipadahkan guru sorong mencari duit, dan sebagai, sebagai. Ya Allah. Manyakiti hati urang sama lawan manyakiti Rasulullah. Manyakiti badan urang sama lawan manyakiti Nabi Adam. Insya Allah kita akan kada manggawi lagi sifat-sifat manyakiti itu. Kalau sudah ada ilmunya ini. Adapun susunan-susunan daripada maksiat yang timbul dari makanan nang haram, minuman nang haram, pertama-tama adalah sifat binatang biasa. Itu nang pertama. Nang pertama timbul sifat binatang biasa. Apabila manusia itu batuha, jadi mulai kanak-kanak tu sifat binatang biasa dulu. Napa sifat binatang tadi? Yaitu makan. Ya kah? Makan. Makan tadi. Imbahnya makan bagonol sedikit, maurak bulu. Nah, bapapacaran. Nah, itu asalnya dulu tuh. Masalahnya makan dulu. Coba lihat kanak-kanak dah. Bilang handak. Napa nang ada di hadapannya, dijapainya, disulumnya. Kada tahu kesah. Bujurkah? Apa aja nang dikacaknya, dilumunya, bujurkah? Bujurkah? Ham? Sampai ada kesah jar, abahnya guring kada basalawar, dikacaknya, dimakannya gin abahnya. Hin. Jadi pian namun bisi anak nang lagi halus nitu bisa bajajapai sudah, anu, apa ngarannya, ada bisi napa jar urang wahini tah, pangaman. Apabila sudah ganal seseorang, besar seseorang, dan bisi pahaman sudah, ada bisi paham sudah si kananak tadi, berubah sifatnya menjadi sifat binatang buas. Nah, lihat kalau sudah inya maurak bulu, umur nang 14 15 nitu timbul sifat nang tadi.